Nkagira Ogaruke ote- nketunguura, yeah. So bije bateho itafaari aha career yaawe. Exactly, yeah. Tutematemeremu ebishare by'okutaahamu. Okutaahamu, Yes. Okutaahamu n'omutwaro ordinary, VIP n'emitwaro 2, kandi emeeza eriho erikushutamaho abantu bataano n'emitwaro 30, then emeeza erikushutamaho abantu munaana n'ey'emitwaro 50. Aho henyine package y'emeeza. Kwonka Value for money. Ya, tutakagiire aho, abakuruga Mbarara, abarikuruga omuri Mbarara bakuza Ishaka, tubateerireho offer y'okugira ngu nibashashura emitwaro 2 n'ekicweka, eriho transport y'okubatwara, ekabahotora, kandi hatiireho na tiketi y'okutaahamu. Ticket Aha neya mitwaro ordinary 2 neya VIP? Eya ordinary. Eya VIP niho noyongyeraho omutwaro oshashure 3 n'ekicweka. Yeah. So waaba ori Mbarara orikwenda ku accessinga VIP n'okushashura 3. 3 n'ekicweka, kandi ordinary 2 n'ekicweka. Okay. Obwire obwingi complaints z'abagiiga. Ashashwire sente ze za table. At the end of the day, aho okugyera kuza aha stage yo main act, ordinary yayo ojwangire omu VIP table tihaine n'ekiriho. Hati ayebuuza, turi abantu bataano, nshashwire emitwaro 30, oriya ashashwire omutwaro, twena twija twareeba ki? Twareeba mwashonga. Hati extra money ezi yashashura, we nakuzifuna mara? Obwire obumwe nooreeba niki ekitari aha sente ezi waashashura, abamwe nootiine, abamwe tibakufayo munonga ahari ezi sente ezi yaashashura kubanga definitely haine abakuzishashura kandi bakabura kwija. Obumwe, yeah, ndimu niinyija ahenyine, obumwe omuntu naaba azishashwire kugira ngu afune that comfort, ashutame areebe gye abeshongozi beye anankire. Yesu, obumwe vibe ku ekwija, nooreeba hati aba abagaiga nabo bataine gye vibe n'abantu bakushutama, mbwenu kare bakabura kuza omu hyping. Kwonka nitukugyezaho munonga kureeba ngu twabaahura. Of course VIP neekuba eri yonka na ordinary nayo neeza kuba eri yonka, yeah. So bahurire bari comfortable.